Үтүө күннэн күндү көрөөччүлэр, эһини кытары ыытааччы Астра Скрыбыкина бүгүҥҥү биэриигэ мин олус интэриэһинэй уонна ураты көрүүлээх, айар куттаах киһини кытта билсээри турабын. Кини буоллаҕына аата Надежда Афанасьевна Иванова диэн биһиэхэ Горнай улууһуттан ыалдьыттыы кэллэ уонна кини айар үлэтин бу Симэх дьиэтигэр, айар дьиэтигэр быыстапкатын туруорда. Үтүө күннэн. Үтүө күнүн. Дьэ, Надежда Афанасьевна бу үлэлэрин олус хамай уратыттан хаҕалаан биһиэхэ билиһиннэриэн да. Ата бу ойууларым булана мээнэҕэ кыайан оҥоһуллубатахтар эбит сэ. Кинилэр булана барыта бэйэм олохпун кэпсиилэр эбит. Биирдэ өйдөөн көрбүтүм. Онтуойум бу бэйэм туох үчүгэй диэн бу өйдөөн санаан били эмискэ баай киирэр ол иэйиим туойум. Онтугайбын бу ойууга баайыннан көрдөрө сатыыр эбиппин. Онтуота бу холобур бу вальстыһы дьэ дьоннор мин олоҕум аҥаарын кэргэммин Гытта бу олоҕум бу маннык вальстыы дьэр курдук үчүгэй баайтык аспыт эбит. Бу бу хас биирдии панноларгар бардыгар хоһоон хуруллан турар эбитти. Маны ааҕыаххайын эрэ баһалыста. Кыыс Кыыс сылдьан биир кэмҥэ баайбытым, кыыс уоллуун вальстыы сылдьарын, кэнники хойутуу таайбыппын, кэнэҕэс ыал буолуох тустаахпын диэн. Ол аата кырдьык бэйэн олоххор баайан бараҥҥын эрдээнниктэн өйдөөтөҕүн дии кэнники. Ата бу кырдьык кэргэминээн на ийэлээхтик ийэлээхтик курдук на үчүгэйдик вальс вальстыы диэн курдук олохпут бара турар эбит диэмин отон сыаналыбын. Онно бу өссө атын панноларгар эмиэ хоһонордооххун дии. Онно эмиэ барыта бэйэн олоххун кытта ыкса хитимнээх быһалаах дии. Бэйэм икки оҕолоохпун, олорбун эмиэ хоһуйан этэр эбиппин. Холобур бу бу аҕам Күөл көмүс чуумпурбут дуолугар кубалар нусхаһа усталлар. Көһүтэр мин дьылҕам билгэтэ кийиит кыыс мин дьиэбэр киирэрэ диэн. Бу мээнэ оҥоһуллубатах кубалар. Бу бастаан бу биир кубаны оҥороппун кытта иккис куба хоҕотох буолуо суохтаах диэн ханааттан иккис куба кубабын баайаппын кытта уолум ыал буолан эрэбин диэн үөрдүбүтэ. Эмиэ бу туох эрэ значениелаах эбит сэ. Онтон буолан бу кинилэр оҕолоро бу сиэннэрим барахсаттар сиэннэниэхпин баҕараммын бу эмиэ ангеллары оҥортообутум эмиэ икки уол сиэннэммитим. Онтон бу кыыс оҕобун туохтааммын кыталык курдук оҥорон таһаарбытым. Ону эмиэ баҕалса ити ааҕан иһиннэрин да. Дэрэ. Кырыымпа кэриэтэ куоластаах кыталык үҥкүүлүүр ойуубар кыракый кыысчааным улаатан киэргэтиэ кэнэҕэс кэскилбин диэн. Олус оруомна кыыспын көтөн эрэр кыталык курдук оҥорон таһаарбыт эбиппин. Мантыйым эмиэ талааннаах бу модельер, бу таҥастарбын үөрэнэбин тэбис тэҥҥэ баайсар мин бу баайыбын сырдатар дальше салгыыр оҕом таҕыстаа дии. Онон кинини эмиэ кыталыгынан көрдөрбүппүн эбит. Оннук эбит дии олох. Оччоҕуна иккиэн тэҥҥэ айаҕы тутаҕыт буоллаҕа дии. Иккиэн тэбис тэҥҥэ маннык баайа сылдьабыт. Кини оскуола оҕо эрдэҕиттэн баайар. Миигин кытта көрөн тэбис тэҥэ тугу оҥорорбун тэбис тэҥэ оҥосто сылдьар. Онтон бу ойуубун көрдөххүтүнэ мин буола бэйэм акушерканы үлэлиибин. Онтукпун эмиэ хоһуйан таһаарбыппын ити. Ити идеяларын хайдах эмискэ тиийэн кэлэлэр да? Тиийэн кэлэлэр оннук оҥоруохпун баҕарабын. Оттон бу оҥорон таһаарбытым эмиэ бу оҕону мин илиибэр ылабын дии холобур диэбэт төрөтөн ол оҕом былаана дальше олоҕо эмиэ сырдык ба ыраас ба буоллун диэммин үчүгэйгэ кэрэҕэ сыаннын диэммин бу бу кинилэри үөрэтэ үөрэтэлии уонна сырдыкка угуйталыы сылдьабыт. Үчүгэй Онтон бу хоһоонноргун барытын бэйэн хоруйдун да? Отон бэйэм хоруйбатаан просто тылбынан эппиппин били хоһоон хоруйааччы Акоемов Николай диэн көннөттөөн туохтаан биэрбитэ. Били редакциялаан диэ. Онтон ровно бу маннык наһаа үчүгэйдик тахан кэлбит эбит. Дии, үчүгэй баҕайы диэ. Бу маны бу үлэн туһунан ааҕабын да, оҕону төрөтүү. Кырачаан киһини кырачаан киһини Күн сирин көрдөрөр кынаттаах кэриэтэ үлэбэр аналлаах кэлэбин. Саханы элбэтэр соруктаах саҥа күнү дьоллоохтук көрсөбүн диэн наһаа үчүгэй диэ. Аха. Онтон буоллаана ото бу Горнайга олорорум быһыытынан бэйэм иккис дойду оҥостоммун, бу Горнайым туоҕун эмиэ көрдөрүөхпүн баҕарбытым. Ол туоҕун эмиэ бу манна хоһоонунан хоруллан турар. Куорунайым улууһун иккис дойду оҥостон киэн туттабын, саргыбын салгыыбын, эмблематын бэлиэтин уратытык тутаммын, эргитэммин киэргэттим, мааны таҥаска түһэрдим диэн. Онтон Сахам сирин эмиэ маннык туохтуохпун баҕара, уруйдуохпун, айхаллыахпын баҕараммын эмиэ ис дууһабыттан ити эмиэ ойууга түһэрэн турабын. Үчүгэй Дьэ, оттон бу хаамай сүрүн боппуруоспут бу ханнык техника буоларый барыта бу үлэ? Бу мантыйым буолана вязание баайыы диэн буолла дии. Ону бу баайыны була мин үксүн бу крючогунан баһылаатым быһылаах, оттон онно баайыларым барыта испииссэнэн баайаан. Дьэ, оттон бу маннык туохтаах быһыылаах-таһаалаах төгүрүк иҥин бу атын техника быһыылаах дии. Ото бу маннык оонньуурдары оҥорорго бу сиэннэрбин эмиэ бартын угуйа сылдьабын. Тэбис тэҥэ оҥорсоллор миигин кытта. Ону бу маннык хаҥа дьыл буолбутугар холобур бу снеговиктары оҥорбуппут. Ол буолана шарикка тиһэн баран, били саба эрийэн баран крахмаллаан диэбит диэн ойун таһара. Ону таххара буола эмиэ ыарахан баайы, но били бэйэҥ воображениеҕар баар курдук курдук ол курдук били хаттаҕын аайы форматын биэрэн иһэҕин. Онтон онно били харахтарын, туохтарын эмиэ били туоҕунан киэргэтэн биэрэҕин. Фетрынан иҥин да атын материалынан бу манна элбэх да бириэмэ барара буолуо дии. Отон бириэмэни биһи аахсыбат дьоннорбут. Түүннэри баайабыт, түүннэри оҥоробут. Ону хадаар киһи ис дууһатыгар маннык били иэйбитин койбутун наһаа үчүгэйинэн таххар эбит. Оннук эбитти. Аха. Уонна өссө ол туохтар куколалар баалар. Маны байбытым уратта кинилэри буолан бу сказкалары сиэннэрим оонньоотунан диэн байбытым ону ити детсадтарга эмиэ оонньото биэрэбин. Оҕолор наһаа сөбүлүүллэр эбит бу баайыыны. Онно даже бу сиэнчэн кыһын бу колобукпун бу саһыл сатана сиэбэтин диэн кистан иин кэбиһэр хотор-хотор. Оннук оҕо сөбүлүүр эбит бүлүү баайынан оҥоһуллубут. Ачаҕына бу колобок-колобок остуоруйатын дьоруойдарын дьоруойдара тураллар уонна өссө кимнэх балларый? Репка холобунда. Оны бу ребята давайте жить дружно диэн эмиэ үчүгэй баай оҕолорго анааммын бу кутуйахтаах куорт Леопольд оҥорбутум. Аны бу буолар эми хайда эрэ тутаҥҥын төттөрү таары тутаҥҥын эми атын биһи сказкаларбыт тахсан кэлэллэр. Историяларбыт. Наһаа үчүгэй бу оччоҕуна тыытан көрөбүн да ээ маннык эбиттии киһи маннык илиитин киллэрэр эбит. Оны маны кукольный бытыымы оонньу маны оҕолор бээлэр кэпсээннэр кэпсээн тураннар бу оонньотоннор бу маннык туохтар хамсаталлар хамсатан оонньууллар наһаа үчүгэй дии бу билиҥҥи үйэ кэлбитинэн эбээстээн били сиэним эмиэ оонньуурун наһаа туохтуур ону сөбүлүүрүттэн били бу маннык били билиҥҥи современный оонньуурдарбытын ачкыылаан туохтаан эмиэ маннык баайарбыта сөбүлүүбүт бу ким эрэ диэн ааттаах чоппуска билигин киэҥ тарҕанна дии маннык улахан розовай иэдэстээх иҥнээх бу туга саба кимнен буоларый бу саба буоланы бэйэтэ маннык туох тохтары умна бисим Ой. Дьэ бу оччоҕуна оонньуурдар оонньуурдар иҥин оҥорон заказка атылааччын дуо? Мин мин туохтарым мээнэ туохха барбаттар үксүн бэлэхтиибин. Сиэннэрбэр, бу туохтарбар оҕолорум аймахтарым оҕолоругар игин барта бэлэххэ баран иһэр. Уонна хас да бу кружок ытабын волшебный клубок диэн онно түөчэ бөҕөнү оҕо бөҕөнү үөрэттим. Кинилэр уонна мин кинилэр тугу баҕаралларын били баайтарарбын сөбүлүүбүн. Наһаа үчүгэй. Дьэ ону тус бэйэҕэр даҕаны маннык аралдьыйарга дьарык уонна бэйэн сүрүн үлэлээх буоллаҕын дии акушер. Ото мин икки күн өрөбүллээхпин, сменнэ үлэлээхпин онно буолан туһалаахтык атаараатыбын. Хас бириэмэм барда маннык суоттанан, учуоттанан дьону үөрэтэрбэр баран иһэр. Наһаа үчүгэй дии. Үчүгэй маннык ыаллаах хоруктаах олорор эбиккин. Аны аны туран кырата кэпсиэхпин баарым оҕом туһунан сырдатыахпын баарым кини буолана бу тохсус класска сылдьан баайы таҥаһа постоянно кэтэр ону баайыларбын хайдара көрдөрүөхпүн баарабын диэн детскай студия арыйбыта мода студията онтон ол бу таҥастарбытынан буоллааны биһи сааркаа кэлэн кыттаммыт лучшее вечернее платье диэн номинацияны ылбыппыт онтон онно кэлээдьэн оҕом өйдөөн сөптө бу бу таҥастар биһи баайбыт таҥастарбыт оказывается били оҕо хайдах туттан-хаптан тохсус кылаас оҕото синник өйдүүр туттан-хаптан көрдөрөрүттэн эмиэ элбэх оруолу оонньуур эбит диэн ол устудиятыгар икки хореограбы көрдөһөммүт ол ис дууһалартан үлэлэспиттэрэ Олорбут барахсата эмиэ биһигини кытта тэбис-тэҥэ ис дууһалыттан үлэлэһэн, бу оло студиябыт диэн баран эмиэ бэрэниилээх үлэлээбит оҕолорум Терентьева Диана уонна ким Уйгур Евгений диэн оҕолор биһигини кытта тэҥҥэ үлэлэһэн кэллилэр. Бу сүүрбэччэ сыл студиябыт үлэлээтэ. Бу оччоҕуна баҕа өттүнэн бу айар куттаах дьон түмсэн үлэлээтэххит дии. Хатыбын баанан эмиэ баанан туохтаан дьоннор таҥас оҥостон көрөннөр диэн элбэх диэ санааттан биһи элбэҕи сырдаттыбыт. Оннук эбит. Ол аата кыыһын ол тохсус класска сылдьан студиярамыта да? Аха, тохсус класстан студияламмыта, онтон студияны барбытын гына отон бэйэм оҕом сырата хаалбатын диэн уонна оҕолор алдьархайын умсугуран туран дьарыктаналлар этэ, ол үлэтэ сырата хаалбатын диэммин бэйэм дальше аҕалаабытым. Ол да ол студенныы диэн били хайаабат этэ, олох дууһата бүтүннүү иһин биир оҕолоругар сылдьар иһин биир кэлэ турар этэ, көмө буола турара. Наһаа маладьыас дии. Ону ол студия үлэлиирин туһугар биһиги олох хас эмэ тыһыынчанан таҥаһа баайдыбыт. Бу оҕолор бары бары бу маннык таҥастарынан конкурстарга кытталлар. Дьэ бу таҥаһы үчүгэйдик көрдөрүөххэйин чугастаан. Наһаа үчүгэй кэрэ киэһэ маннык раз бырааһынньыктарга, тэрээһиннэргэ кэтиллэр. Олус маннык туох русалка диэн туох баалаах дии? Вот вечернее платье нежности. Нежность диэн коллекциялаахпыт. Ол коллекцияттан биирэ буолар. Оны вот бу маҕан платье буоллаана лучшее вечернее платье диэн конкурска хас да номинацияны ылан турар. Оны оҕом конкурска кыттаары, миискэ кыттаары эмиэ түүннэри-күннэри байбыт үлэбит. Көр бу көрүн бу барыта бүс бүтүннүү баайы үлэтэ. Бу туох баар атаҕыгар түһэр, онтон халҕыы тэлээрэн түһэрэ туохчы эмиэ баайыы. Уонна үчүгэйдик көмүстэринэн, таастарынан киэргитиллибит. Наһаа үчүгэй дии. Ону бу маны мен кэпсии түһүөхпүн барабын бу сахалыы биһи буола саха буола бу быһытынан уонна бу именно туоҕу сахабыт туоҕун көрдөрүөхпүн баҕарбыппыт сөп стилизованный таҥас диэн буолар ол иһин буолана баайынан эмиэ оҕолор таҥанныннар диэммит уонна кыракый дааны орнамены туттаннар биһиги сахабыт диэн көрдөрөллөрүн наһаа үчүгэй Ол иһин бу маннык аан бастаан биһиги бу сахалыы таҥастарынан киирбиппит эмиэ. Ону билигин дьон сатаан бу баайыны интириэһиргээн элбэх баайым таҥастары баайар буоллулар. Онтон биһи үөрэбит ахан иһин биир кыракый туора частица биһиги туохпут иһин биир хаалбыта буолуо дьон киһи ылла дааны байар буолбат буолла дии. Иһин биир туоххара ымсыыран, туоххара көрөн, баҕаран байар буолла дии. Баайы диэн үлэлээх баайы оннук ылынаннар эмиэ ити баананылартан биһи олох наһаа үөрэбит. Оннук биир хаһан эрэ бу эрдэ аан бастакыттан айар үлэҕитин көрдөрүүгүт, быыстапкаҕыт хаһан буолбутай? Биһи аан бастакы быыстапка буолана 2004 сыллаахха бэйэбит краеведческай музейбытыгар саҕаламмыта. Онтон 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 же биһиги студиябыт саҕаламмыта. Бу кини оҕом кылаастары бастакынан көрдөрбүттэрэ. Онтон кадар умайым онтон дальше уоттанаммыт ол бара турбуппут. Дии. Онтон ол кэмтэн ылаттан кырдьык били дьоҥҥо сэргэҕэ көрдөрдөххө киһи маннык быыстапкаҕа да сылдьан бэйэтигэр иэйиитэ тиллэр дии. Уонна саҥа идеялар киирэллэр онно онтон иһэттэрэн кини миэстэ бэйэтигэр тугу эрэ хаҥаны ылынан салгыы бэйэтэ тугу эрэ оҥоруон сөп буоллаҕа дьэ дии. Оннук аа. Бу хахылы таҥастары наһаа хайҕыы көрдүм. Бу туох этэй? Саптарбыт олох туохтар эбит дуу? Өҥө, дьүһүнэ байарга эмиэ Хөп түбэһиэн наада. Ону билетон биһи аан бастаан майабыт олох сап көстүбэт этэ. Онтон мантан чэ туох туох көстүбүтүнэн диэбит курдук билигин дааны сап били өҥө дьүһүнэ олох били кадара аҕыйаал курдук. Но син биир ото көрдөөн булаатыр буоллаан дии. Онон хайаан да дьүөрэлэстин диэнин туоҕун булаатыгына өҥүн дьүһүнүн. Мин бу былааны тугун ити хайыбын сөҕөбүн. Бу маннык тимир бляшкалар ыарахан буллаҕа ди быйааһына ди. Маны бу баайыы хап хайыр эбитта, уйар эбитта. Уйар эбит, отуна уннары тардар, ону учуотту атыыр буоллаан ди истигергер эми. Ону били кини стилизованный таҥас буолла диэбитэ бу сахалыы туохпут диэн ону ол иһин буолана биир туор киэргэтэн ону сыанааһы дьет таҥас ол иһин туора кылабачыйыан наада туохтуон наада диэнтэн бу биһими тимирдэри кыбытаатыбыт. Олох үтүмэн элбэх үлэ, үтүмэн элбэх бириэмэ барбыт эбит. Манна өссө эбии үтүлүктээх эбит дии, үтүлүгүн эмиэ көрдөрөн кэбиһиэххэйин көрөөччүлэргэ. Көрүн бу наһаа үчүгэй. Олус ураты. Бу манныгы хаһан да көрө иликпин бу. Маннык эмиэ оҥоруоххутун сөп эбит дьиэҕитигэр бэйэҕит баайар дьоннор. Тэрэ. Уонна өссө бу аны билигин иһиттэр. Аха, бу маны эмиэ иһиттэри холобур баайынан тугу баайыма көһөбүй бартын баайар эбиккин хэп. Ол иһин биһи эмиэ хайда эрэ туохтаан тураммыт эмиэ иһиппитин, хомуоспутун эмиэ били ханнык көрдөрүөхпүтүн баҕараммыт ото бу уһуордаан таһаардыбыт. Оны отон сахабыт быһыытынан эмиэ бу чорооммутун көдөр хаты хатыырбытынан баайынан көдөр аатаатыбыт сөп. Ону бу эмиэ бу үлэбитигэр эмиэ били шарикпыт барахан көмөлөһөр аҕаан киниэхэ форма биэрэн ону били хатарарга буола каждый раз били бэйэҥ представлениелаах олороҥҥун эмиэ атахтарын туохтарын эмиэ хас кууран истээн аайы бу форматын биэрэн иһэҕин. Бу туох бастаан аан бастаан мантыгы баайар быллаан дьол кэттэн хаарыгы үрэн угаҕын уонна кэргэн кэбиһэҕин да? Аха, оны били туох чороону бэйэҥ эмиэ представлениелаах буолуоххун Ханна эрэ улаатар эбит. Мин буола ханна да маннык истигини олороччумух, холобур, онно баланы били төбөбөр баарынан манна улаатар эбит, итиннэ кыччыыр эбит диэбит, били хараххар көрөн олорон баайаҕын. Уонна эрэн били сахабыт ойуута барахсан оло чорооҥҥо олох хас эмэ төгүлүнэн хасты түөрдүн түөрдүн хайдах туу диэн ааҕан турардаахпын оччоку ойуу киирэр эбит бу туохха чороон оҥорорго онно мин эмиэ били сахалыы орнаменнарбын кыратык эмиэ онно киллэрэ сатааммын хас хатыламмат ойуулары киллэрэ сатаабытым. Аа, наһаа дьэ. Бу килиэйэ ханнык килиэй буоллаҕай? Бу кэлин буолан маны крахмалынан крахмаллыыр этим, ону хаттаҕын аайы эмиэ били оҥорон иһэбин. Онто кэлин буоллаҕына бу ПВА ПВА килиэйин туттар буоллум. Ол арыы тутар эбит. Били онно маны илдьэбин аҕалабын наһаа элбэхтик таскайданар. Каждый раз крахмалланыан наада, каждый раз форма бэриллиэн наада. Ол иһин бу ПВА-ны туттарым буола ПВА килиэни туттарым үчүгэй эбит. Өр тутар. Бу маннык туох көрдөххө туох курдук это бу айаннаан кэлэргэ төһө күчүмэҕэйдээҕий илдьэ кэлэргэ бу өссө сылай хаарыктаах туох турар дии хама баар Аа, табымаларым тохтор наһаа крахмал диэн наһаа адьанар кардар бу таҥастар эмиэ кардара сууллаллар кардарас били оҕолор таххаларыгар буолана эмиэ крахмалланаллар хас хэбэккиитэ хас туоҕа бүтүннүү көннөһүллэллэр ол иһин айанныга наһаа ыарахан ону бу хатпыт ай эмиэ биһиги эмиэ үлэ бөҕөнү хас да күннээх үлэни көрөбүт сөп да биир күн сууллар биир күн крахмалланар хаттаҕына хатарын аайы түүннэри били туохтарын оҥорон биэрэн иһэҕин онто бу самовар буоллаҕына били ойуута көһүннүн диэн бу шаригы ууран турабын бу хаста туоҕа оттон эми үлэлээх баай туох ону эмиэ кини кыайан турбат ону били эмиэ крахмалы нан оҥоро сатаам эмиэ ол ПВА киирбитим үчүгэйдик турар эбит Килей ПВА чоҕуна абырыыр эбит дии. Маны көрдөрүөххэ эрэ чугастан бу олох дьиҥнээх самовар хас биирдии туга миллиметрэ диэбиккэ дылы барыта олох устаан ураннаан оҥоһуллубуттар. Маннык өссө иһигэр быстаах иҥин. Бу кырааны кытта дии. Сибай тутаахтаах. Дьэ. Аны бу сервис бар. Бу сервиз, ону сервиз, сервиспитигэр оттон хайаан биккэтэ лоската эмиэ баар буолуохтаах диэбит курдук ону эмиэ биккэтин, лоскутун эмиэ көрдөрө сатаатыбыт. Бу туга быһаҕа дии? Быһаҕа, Арыылыыр быһахпыт. Лоскута диэн эмиэ бэйэҥ били туоххар төбөҕөр илдьэ дьаҥҥын эмиэ манна кыччыыр эбит, манна улаатар эбит, быһахха майгыныы буола, лоскуга майгыныы буола диэн эмиэ оҥорон таһараҕын. Өссө бу манна оҕуруо киллэрбит эбиккин дии? Бастаан байарбар оҕуруолаабытым, били арыы туттун диэн, арыы кытаанах буолун диэн. Дьэ. Аха. Дьэ уонна бу остуолга тэлгэнэ сытар салфеткалар эмиэ барыта бэйэ баайыыта дии? Барыта бэйэ баайыыта, онно хас салфетканы даже остуолгар да уурдаххына дьиэҥ киэргэммит киэргэммит курдук буолар дии. Ол иһин эмиэ бастаан туохтары салфеткалары баайа-баайа наһаа дьиэм үчүгэй баа буолбут курдук сананар этим. Билигин эмиэ дьоннорбор бу салфетканы үөрэтэбин, үөрэнэр дьоннорбор эмиэ эмиэ инньэ диэн кэпсииллэрэ. Ой диэбит сырдаабыт курдук буолар дии дииллэр дии. Оннук ээ туох эбэн биэрэр буллаҕа дии кэрэ көстүүнү. Уонна бу өссө улахан баҕайы туох турар? Ээ штора. Бу штора түннүккэ куукуняҕа штораҕа ойууну түһэрэммит бу туохтаабыппыт эмиэ наһаа үчүгэйдик көстөр диэн бу бээһэ дьоннор эмиэ бээлэр мнениеларын эттилэр. Уонна наһаа хадара дьиэҕин бу даже бу старый город напоминайдатар эбит диэтилэр. Ону өйдөөн көрдөхпүнэ эмиэ оннук эбит. Аны бу ойуута ортотугар күн курдук киирэн бу старый город олох туохтата турар эбит дии, сырдата турар эбит күнүҥ диэн эппиттэрэ эмиэ өйдөөн кэллэххэ эмиэ оннук курдук эбит. Оннук курдук. Дьэ, эмиэ бастаан көрөн бараммын старый город ойуулаабыт диэбитим ээ бу хэп. Уонна баҕар маннык болоччоҕуна бу старый городка кэлэн айар үлэбин көрдөрүөм диye курдук. Баҕар оннук да буолуо. Бу ойуулар мээнэҕэ эмиэ таххыбаттар эбит дии. Эмиэ өйдөбүл киирэр. Онтон бу выставкаларын диэбиттэр все-таки туора атын эмиэ бэйэм сахам туоҕун эмиэ көрдөрүөххэ дии санааммын. Түргэн майта бу үлэм быыһыгар бэйэм эмиэ түүҥҥү сменалаах үлэлээхпин, онтон быыһыгар хас мүнүүтэни барытын туһанаатыбын. Ол туһанаммын бу биир ыйыгар бу сахалыы соммун көрдөрө Сахалыы традиционнай бу туохтаах сону көрдөрө сатаатым онно ото бу ситэ бүппэтэ диэххэ сөп. Манна киэргэллэрэ туохтара киирэн биэриэхтээхтэр. А так манна наһаа кылабачыппа хайаабат эбиппин олох барсыбат эбит бэйэтэ бэйэтигэр баайан истээн аайы эмиэ көрдөрөр эбит. Оннук дьэ. Уонна бу эр киһи туга турар да сону? Папабытыгар анаан байбыппыт аҕабытыгар. Онтуйун онтуйун туох да астына кэтэхтиир. Папабыт эмиэ үөрэр бу баайыларбытыттан онтугайын бэйэтэ киэргэтэн онно эмиэ эбиискэ буолан кини киэргэтэн биэрэн иһэр. Оны быһаҕын эбэн биэрдэ диэ. Аха, онно кэргэним бу уопсайынан эр киһи көрөрө, истэрэ эмиэ олох атын эмиэ туохтаабыт. Ону хас баайдахпыт аайы көрөн-көрөн бу этэр анаар. Мантыкысы туора тиийбэт. Манныктааҕы буоллар өссө үчүгэй буолуо диэбит. Кырдьык ону эбэн биэрдэххинэ бу мантыйыҥ дополнение буолан наһаа үчүгэйдик көстөр эбит. Онон кини эмиэ кыттыгастаахпыт таҥаспытыгар. Оло сыла дьиэ кэргэнинэн буллаҕа дии. Оҕолорбут эмиэ сиэннэрбит эмиэ бартыгар кыттыһа диэллэр бу баайыларбытын наһаа интэриэһиргииллэр уонна били кинилэр талааннара өссө били таххан истин диэммит биһи эмиэ кинилэргэ оо һэп маладьыастар дии-диибит эмиэ көмөлөһө сатыыбыт кинилэргэ кинилэр туохтара сайдарын туһугар. Оннук ээ. Уонна бу кэтэн турар халадаайгын кэпсээрэ бэйэн эмиэ баайбытын дии? Бэйэм баайан бу өссө да баҕабыт элбэх тугу барытын баайаппытын баарабыт ону бириэмэ бириэмэ тиийбэт ону ото бэйэм эмиэ били сахалыы туохпун көрдөрөөрүбүн бу сахалыы ойууннан бу специальнан баайан таарбытым. Наһаа үчүгэй. Онтон бу туох киэргэллэргин? Бу киэргэллэрбин балана кыыһым уонна бу кийииттээхпин ол эдьиийэ эрим буолан манныктары оҥороллор. Ону туох Ото бу платьебар сөп түбэһэр диэммин эмиэ онтук кинилэр оҥоһуктарын кэлэн кэлэн кэтэн Кэтэн тураҕын диэ. Аа, наһаа үчүгэй диэ. Ол аата кийиити иниин эмиэ истэнэллэр эбит да? Кийиити миигин о байбаттар этилэр. Холобур да, ону биһи байарбытын көрөннөр били умсугуран тураннар билин эмиэ барыны бары били сайдан иһэр буолла киһи били төһөннө үчүгэй көрөр. Тугу барытын оҥоруон баҕарар, онно кинилэр туохтан эмиэ арыйдым быһыылаах дии саныыбын. Кийиитим барахсан до того, блин, баайар буолбут даже көбүөрдэргэ тиийэр баайар буолла. Онон олох хайкыыбын аҕам кинини. Уонна миигин мин утуммун салҕааччыларым элбэхтэр диэн уонна племянницаларым кэлэн олорбуттара. Олорум бу олох эмиэ алдьархайым баайаллар. Туох ото көрөн, үөрэнэн, бу маннык баайаллартан эмиэ мин киэн тутабын кинилэринэн. Оннук әле. Үлэм, туоҕум, бу сырам барда, били салҕана барар диэмин наһаа үөрэбин. Оннук киһи үөрэр бөҕө буоллаҕа дии. Били бэйэн хаҕалыыгын, онтон кэмнэ кэнэҕэс кэнчээригэр холобура көҕүлээн да кэнники кинилэр дьарыктанан киирэн бардахтарына наһаа үчүгэй буоллаҕа дии. Үлэм бу үлэм түмүгэ буолла дии. Уонна үлэ биһи үлэбит салҕанан дальше бара турар диэн диэн саамай үчүгэй туох наҕараада курдук буолла дии. Олус ураты үлэлэри көрдүбүт. Күндү көрөөччүлэр, бу быыстапка хаһааҥҥа диэри үлэлиирий? Бу быыстапкам буола сүүрбэ тохсускалыы туруохтаах. Ону кэлэҥҥит баһаалыста Сахам сирин дьонноро кэлэҥҥит сиргээҥ, көрүҥ. Отон бу баайар туоҕун бэҕэтигэр ылынаҥҥыт таҥас